10 sur 10. Poésie, c'est poésie. T'es dyslexique? Quel drôle de cirque. Tu t'arrimes à la rime 10, celle qui fleurit dans les bouches louches. Tu as la rime dissonante, trébuchante, en dessous du seuil de pauvreté. Et si tu as le verlan, alors, en boucle syllabique, algorithmique, tourne les mots en bourrique. T'en fous les règles, les IA, le sens des aiguilles d'une montre. Compose avec tes oreilles, avec ton ventre, avec les pieds, avec ce que t'as dans la caboche. Pas besoin de savoir écrire, limite lire, te relire. Faut juste avoir quelque chose à dire. Tu le dis avec tes tripes, tu le dis avec ta langue, tu le dis avec tes mots. Ah, là, il faut épeler MAUX. Tu le dis avec tes joies, tu le dis avec l'humour, tu le dis avec l'amour au jour le jour. Pour qui? Pour vous, là, les vrais gens qui écoutez. Pas plus compliqué que ça. Puis quoi encore, monsieur, dame? Dys grammaticali, dys orthographie, dysphonie, dys vocali, didascalie. Oups, cherche l'intruse, chatouille-toi, l'amuse. T'es jeune, t'es vieux, t'es arc-en-ciel, anxieux, t'es genre que tu veux. XXXY, LGBTQI, plus, tout le monde y est là sa place en poésie. Avec les mots, avec tes mots, avec les langues, avec ta langue, jusqu'au bout des sens, du sens, de la vie, de ta vie. 10 sur 10, fais du bruit!